Teti ja Meeli teekond jõuab seekord Gruusia armastuse linna. Ma olen ainsalt tunnistanud. Issand, kui äge! Kuid miks leiavad hoogsad Eesti naised end ühtäkki tohutu suguvõsa keskel? Kohe tutvustan neile ema ka. On aeg teha tutvust Gruusia tõelise maaeluga. Ma ei olnud selleks valmis! Lõbus reisiseiklus Keti emmega Gruusias. Reede õhtul kell 20:00, loomulikult kolmes.